Мин улууһум киэн туттар дьоно сиэрийэҕэ Сахаада кинигэ кыһатыгар Майа уонна Хара оскуолаларын физкультура учуутала Илья Романович Назаров туһунан кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Энтузиаст, наставник, новатор, физкультура учуутала, тренер, ата оонньуутугар Саха СССР спордун маастара Илья Романович Назаров туһунан кинигэ сүрэхтэниитэ Ураһалаах алааһыгар буолла. Төһө да ыарахан ыарыыга ылларан сырыттар, Илья Романович кылгастык кэлэн, кинигини көрөн астыммытын биллэрдэ. Илья Назаров 1968 сыллаахха Майа орто оскуолатын, 1971 сыллаахха Дьокуускайдааҕы бастакы нүөмэрдээх педучилищены бүтэрэн, Майа оскуолатын физкультура учууталынан үлэтин саҕалаабыта, үлэлиир сылларыгар физкультура уруоктарыгар туттуллар оборудованиелары оҥортообута, спортивнай саалаҕа баара-суоҕа биир мүнүүтэ иһигэр таҥыллар-хомуллар спортивнай снарядтары туруортаабыта, ыраах-чугас оройуоннартан делегациялар кэлитэлиир буолбуттара, уопут атастаһар сэминээрдэр, аһаҕас уруоктар ыытыллыбыттара, стандартнай суох, сэдэх оборудованиелары көрөөрү СССР киин телевидениетиттэн, Германияттан, Чехословакияттан суруналыыстар кэлэн Илья Романовичтыын кэпсэппиттэрэ, киинэҕэ устубуттара, хаһыаттарга, сурунаалларга ыстатыйалар тахсыталаабыттара. Тыа сирин физкультуратын учууталын айар үлэтин билинии киэҥ, биһирээһин улахан этэ. Новатор физкультура учуутала Илья Романович Назаров РСФСР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун Бочуотунай грамотатынан Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка комитетин бочуоттаах бэлиэтинэн наҕараадаламмыта, Саха Республикатын Президенин гранын хаһаайынынан буолбута, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, 2004 сыллаахха Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, учууталлар учууталлара үрдүк ааттар үөрүүлээх түгэннэргэ туттарыллыбыттара. Илья Романович Назаров айар үлэтин туһунан кинигэ сүрэхтэниитигэр элбэх анаалар этилиннилэр, эҕэрдэлэр дуораһыйдылар. Өрөспүүбүлүкэ улуу салайааччылара Илья Романович үөлээннээхтэрэ, доҕотторо кинигэни биһирииллэрин биллэрдилэр. Чуолаан Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Анатолий Семенов, Мэҥэ Хаҥаластан Ил Түмэн депутата Тихон Скрябин, Саха сирин спордун уһуннук салайбыт, билигин Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун президенэ Михаил Гуляев, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар баһылыгынан үлэлээбит Илья Романович үөрэнээччитэ Аполлон Попов, оскуоланы уонна педучилищены бииргэ бүтэрбиттэр, Майа уонна Хара оскуолаларыгар үлэлээбит үөлээннээхтэрэ эҕэрдэлээтилэр. Биллибит да улахан үлэтинэн буолар бу стандартная суох физкультурнай оборудованиены физкультура уруоктарыгар уонна кылаас таһынан тутту диэн. Та ити идеятын олоххо киллэрэн Кинигэ автордара санааларын кытта үллэһиннилэр. Үрдээх улахан үлэттэн, өй-санаа түмүллүүтүттэн уонна кинигэни суруйар киһи методикатын, үлэлээбит методикатын, педагогикатын ис хоһоонун олох уруккаттан үөрэтэ, билэ сылдьыбыт киһи суруйуон сөптөөх диибин бу маннык кинигэни. Архивтары хасыһам НВК архивын, республиканскай архивка тиийэммит, аудиовизуальнай архивка тиийэммит заявка оҥороммут, урукку киножурнал даже передачаларын НВК манна тыа тыа сиригэр хайдах олороҕун учуутал диэн үчүгэй баай Лена Крамясова оҥорбут передачатын буламмыт бу кинигэбитигэр наһаа үчүгэй киллэрдибит. Илья Романович Назаров диэн дьоһун кинигэ норуот үбүлээһининэн күн сирин көрдө. Кинигэ тахсыытыгар көмөлөспүттэргэ өйдөбүнньүк бэлэхтэр, махтал суруктар туттарылыннылар, улуус, нэһилиэк дьаһалталарыгар, орто уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар, бибилэтиэкэлэргэ кинигэлэр түҥэтилиннилэр.